Hola chicos y chicas, hoy les voy a enseñar cómo hacer slime. Lo aquí hice poquito, pero después los demás. Y es súper fácil de hacer. Lo que vamos a utilizar es colorante, pero yo en este caso usé algo súper padre que es un pegamento. También tengo agua, silicón. Pues vamos a comenzar. Voy a hacer todo esto. En un bowl con el que puedas hacer este slime es súper rápido y fácil. Es algo así. Lo primero que vas a hacer es echar un poco de silicona. Entonces vamos a hacer poquito a poquito. Por si no funciona, pues no pasa. Y vas a ir tirando. Eso va a tardar un poco. Bueno, mientras ya que tengo el silicón listo, ok, pero vas a echar silicón rápido porque no se puede cargar el silicón porque el silicón es como que bueno, esto sí me tarda un poco, pero me gusta más cuando es nuevo porque bueno, ya que echaste tu pequeño silicón, bueno, ya que si te desesperas o ya se tardó mucho, lo puedes quitar con una cuchara. Creo que el mío ya cayó. Perfecto. Ya que tienes tu silicón, vas a poner un poco de agua, ¿sí? Y un poco de colorante. Este colorante, pues la verdad, yo creo que hasta tú lo puedes hacer. Así vas a mezclar y mezclar y mezclar y mezclar hasta que se haga algo así. Este quedó más pegajoso, pero ya después de que juegues y juegues y juegues y juegues y juegues y juegues con él, vas a ver que la verdad queda el slime porque y la verdad mucho ahorita está de moda. En otro día, porque ahorita todavía me falta un ingrediente para hacer el slime fluffy, que bueno, a mi primo quiere que lo haga para que luego se lo enseñe. Y bueno, ya tengo lo que es la espuma de afeitar y nada más me falta el líquido de lentillas, y cuando ya lo tenga les voy a hacer el video. Este slime, la verdad, les digo que es fácil, y si le echan colorante va a oler, bueno, a mí me huele a manzana. Bueno, yo hice poquito, ya no tengo mucho silicón, pero la verdad sí me quedó muy bien el slime. Y bueno, espero que les haya gustado este slime. De likes, no dislikes, y bueno, luego voy a hacer otro slime para ver qué tal me queda, ¿no? Adiós.